أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Mari musoninko, soninka kammu kano, sere su an ga ɲa duna ga noxu su. Kan ko gonda jammo ko ga ga su kuɲi islamu ko kuɲinde, mari ma ko kan kande ken kuɲinda ne gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. O ga Allah tigana Allah mama, Allah tiganden palle, a go ne maxa sallen palle, lenki o xara moxono alli bagoyi. O ga mugi maxa nanti i na li bagoyi, o gina masala be me, fo be Allah gana nondi i maxa. Ke a xara moxo, i ko nu ngani sere be ni Fatima ka tunkara, a do Asa do ganci, ma ke ɲa fe. A do Magulle Kamboru, a do Asa Baraji. Yo ku alli bagoyi lenki, insha Allah, ko Allah gumen kamma, warinu diga men kiniya, fo be Allah gana nondi maxa, i no masala mu ke kenga, ti Allah gumen kamma, wala ka ga ngani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soninko, soninka nkanno, soninko, soninka nkan kondano, o daga kuɲi, o daga mama, o daga xanta. Alhamdulillah, o da Allah tiga, o wa sagene xadi, o wa Allah tigana, o wa mamana garo taxundi ke taxu bira lenki. Comme xa garo gira ɲugum cehe mugu moxo be, a da a muro maxa nanti o na li, o na honne masala. Fo kamma kebe a go suna hana soninkara suko humantenga a go suna hana keɲando keɲe lenki. Awa, o ɲaxali, o kontani. Alhamdulillah, kuɲinden dangen palle. O ga mundo na masala fibe kamma lenki. Yo, keɲa gani yaxun gompo. O mundo na honne masala ken kamma lenki. Boyni na toxoti kota be ga xo lenki, dina a hammi ŋodi. Yo, xa keta, hammi tana wodi, a ga importante ngani. Kenni mane xay, ke ngani yaxun kompo ku. Xaranŋe lenki, alhamdulillah, i be su girda batenga. Nafila lenki, i be su girda batenga. O diga menta farla nun kun kamma. Saraxa lenki o su girda batenga. Kun misikina xuntoyi. Misikina xu boy goy lenki kota keyi. Sere banu sugadi, an ga n xawanta an nan pamminta xutayi. Sere banu sugadi, an ga n xawanta an nan jugudun kini. Sere banu sugadi, an ga n xawanta an nan doxoten kini. Keɲa gani, Allahu subhanahu wa taala, a gara kebe farlan naxun kutu, i gundo yaxarun kamma, a ya gani yaxun kompo. Parce que kota be ga xo lenki, yaxun kompo nga, o nati i tewo o kitun noxondi, toɲangunde nga a gabo, fitina nga a gabo. Ken ca wurangani, keɲa sababu wa, a da lemunu nga, a di ila sama, a di filinka o kiten xa noxondi. Yo, alhamdulillah, o munda o na honne masala ken kamma, o na Allahu subhanahu wa taala, o na anwari, o na salli annabi ɲimmen kamma. Na toxoti Allahu subhanahu wa taala, a da du toxi kallankaxun noxondi. Na du toxi larsin kamma. Na fonda su xoro, xoro, xoro filli kinoyi. Kenga ɲana sababu wa. O raga yaxu ke sorogono ti kenga. Kenga ɲana sababu wa. O raga lomunu ku sorogono ken kamma. Ke laga ɲana sababu wa. O raga ke lomunu ku raga nani i bambu o hallen noxonde o diga sikki. Yo xa serompo ga be lenki, a na xowa o mugu do kenga, yaxun kompo ku noxondi. Xorna Allahu subhanahu wa taala, xorna a tirinka. A gara kebe kono dangani, Suratu Zumari noxondi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم. Allahu subhanahu wa taala a da ko a ti, a wa gilli Alla ka finunga, i nan tagandi baka xay menuwa. Xo sugatu moxo be nanti, o haba Adama, Allahu subhanahu wa taala a da o ma Hawa, a da taga baka a saxaban xoteɲe. Ken ni kay fin poro xoro xoro ɲe. I tagandi baka xay menuwa. I tagandi baka xay menuwa. Azwajan, yaxu yaxu. Allahu subhanahu wa taala da Adama, a da taga baka Hawa, a da taga baka o haba Adama yi. Yo, Ken bire a ga duguta, a da mani ko xadi. A ti tagandi baka xayi, gelle xayi menu, i menu jaate ŋa jinna he, xayi menu none ɲani, xayi menu nonu ɲani, hadamarumu ɲani ya, i di taga baka xayi menu ay. Ken palle kudo liyaskunu ilayha, kudo xana taxu, xana tenku kata yaxaru kuy. Xana tenku kata yaxaru kuy. Ken palle a ti, wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. I da xanuye, i da wutu, i da ro xame naxa ŋa. I da hinne ŋutu, i da ro xame naxa ŋa. Ken na konu dangani. Ken ni kay fiɲe. A na konu dangani. Soro benu i ga simmene. Li anna fi dhalika la ayatan li qawmin yatafakkarun. Ken ni kay fiɲe, soro dangani i ga simmene. Marimu, nke danke. Xoron cimme Allahu subhanahu wa ta'ala yi. Xoronan cimme o menu yi. Sere be ga simmene do Allahu subhanahu wa ta'ala yi. Ken ɲimme ra wa i simmene. Ay meni kore ke hayi. A ga maxa lagandi kite be noxondi. Xorna ɲille kata lasirinŋa. Wayna an ga na hayi. Lomunu ku. I boxe baka foy. I boxe baka minna. Lasiri. I tenderu ŋa na kawa. An na hayina a lasiri. Ken ɲa lo bone noxondi. I te lasiri ŋa na bono. A ga funtu benu bagandini, deru benu bagandini, kun deru, i ra nta ɲaana. Yo, ken bire, lomunu ku benu go kitten noxondi lenki, hadamarenmen cu ga laxa xa sana tiya, hadamarenmen cu ga wunu tiya. Lomunu ku i lasiri ngiri minna, lasiri ke giri, o saranu ay. Ken bire kuru, o nan katu ku lamunu hanana ti hinne ŋa. O nan katu ku lamunu bammunu ti xanuye ŋa. Ku lamunu nan xoro hinne noxondi. Ku lamunu nan xoro xanuye noxondi. Labude fo ko na ɲille kata lasiri ɲe. O ɲille kata lasiri ŋa. O ku saranu men benu ga kompo ko noxondi lenki. Allahu subhanahu wa ta'ala ga ra du toxi tunka xundi. Na xanuye ke be ro yaxunu ku noxondi. Xanuye ŋa lenki a bogu. A ga bogu, a duro ma toxo. A ra mani saga batten noxondi, o ra mani saga batten noxondi, o ra xunna xuɲa saga batten noxondi. Kamane ke be ga ra du toxi tunka xun noxondi. Na ɲille hinne lono yaxallamun naxa. O ra ken xa bosi baka, o ra mani saga noxondi, o da buturun xotaxu, o ra ken saga batten noxondi. Kamane ke be ga yille du toxi tunka xun noxondi xadi nanti ra ken dabari ya kudo. O kilunu na taxu katame, o na tenku katame, o ra ken xa bogunu ŋani, o ra mani saga batten noxondi, hawje. Yaxallamu ŋa lenki, o kilu maxa, o kilu na taxa taxunu katame. O ra tame kilu taxundini. Ken bire sonomon xa yille mani xa wutu xadi. Sonome su ga di a ra kafa ŋutu. A ra kafa ŋutu, a ra tamme ŋutu, a ra laba ŋutu. Fofo woni ga jampoɲe, a gi funen cuhana, sonomundi wutu katame, o du wutu katame. Ken bire, o ga munda kullo mo nan curo. Sonome su ga di, sere su ga di. An condo me ke kafa ke be ga kitende a saxundi. An nan condo men kafan caxundi. An nan condo men tammen caxundi. An na Allahu subhanahu wa ta'ala ga ra kubenu wutu. Fondation xoro xoro kubenu wutu. Ni kinoyi. Kun ga ɲaana sababu o ra ga me sorogono ti kun ŋa. Xoro na ɲille kata ken ŋa. Xoro ɲille kata ken babu holla ken ŋa. La Allah, honne na bogu ya xanjinu ŋa. La Allah, honne na bogu wattu ŋa. La Allah, honne na bogu jangironu ŋa. An ga na hayi sere bane su ga di lenki. Dogotoronu nda mbalan karan, nkara banen paga saru hucce ŋa. Mais jangiro yogo wadi, saru hucce ranta ken jarna. Dogotoro ranta ken jarna. Ken ca haren na an jimme a maxa. An ga na durgoto. Allahu subhanahu wa ta'ala na kahaŋa. A na saharen kinaŋa, sahare ke be a ga nta dogotoro maxa ken ni koy. Na o no sondo mun curondi katame. O no sondo mun ɲanki katame. O no sondo mun labandi katame. O ga mo sondo mun labandi katame. O mo sondo mun ku senondi katame. O ma yampa me maxa. O ma dangiro hi xasoŋa. Wallahi, lemine su ga xorono ken noxondi. A do hisiren ta xorono. A do buturun xotaxu ŋa xorono. A do sondon kawantaxu ŋa xorono. Kelle mero ke ŋa na xoro. Ke ŋa na kafa ŋutu ti kitte. An ta xawa gu juno. Kelle mero ke ŋa na xoro. Ke ŋa na marha ŋutu ti kitte. An ta xawa nta gu juno. Parce que mana xani ke, mana xanda ken sababu. Boyini a xorano xo ɲati. Sarno mbado hinne xorondi. Sarno ɲimmenu sondo munŋa. I wa me kata kota su ga di. Sere be ga na fi kita. O ga n xawanta nan pinne meya. O na mani ko nonati allo ga do ŋani ke haqunu ɲa he bakati. Hinne ndaga. Yugo ngana fi kita, yaxare kebe gan xawanta na kilun taxundi. Boni Allahu subhanahu wa ta'ala gara ko ayan ku noxondi. Kudo, i kilun na taxu katiya. Yigo an kilun na taxu kata ɲaxenŋa. Yaxare an kilun na taxu kata n kine. Mais higano kita. Anda ganari kan noxondi. Banen tini mani. Sankalima. Alloxa dangani. Alloxa dangani. Nke haqqunu ɲa he bakka noxondi. Yala kenga kompe be noxondi wo. Xisuta sirera wa bakka ken kompe noxondi ba. Arta bakka noxondi. O sugiri lenki, o to wa solution murunu. Ona solution ɲa muru pour lemu nga surono moxondi. Pourtant lemu ku suroye. Ama har lato yimemene. A solution kama lato. Korna ɲile kato yimenwa. Sere bani suro diga ta xanna ndutirdi. Sere bani suro diga ta xanna cimme. Annan cimme siri, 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 siri. An kore kena maxa kan kitte noxondi. Ana maxa kan ŋali hala noxondi. Kan juguda na maxa ke kore kamma. Kan jugote na maxa ke kore kamma. Kan pinne na maxa ke kore kamma. Yala anda ke kore, anda kilun taxundi ba. Yala ke kore kilun taxu tanga ba. Andi kilun taxundi ba. An ɲimen daga taxu. Annan cimme sirin tiringa. Yala ke kore o, hinne wanke maxa kate ke soxo ku kore ba. Sere su ga da ɲimen daga taxu, an ga ɲa yigo, an ga ɲa yaxare. Daga taxu an ɲimen nandu tirindi. An nandu kontin bagandi. An nandu jatin bagandi. Yorro an billa ga daga na taxu kata sere haybe an ga konno. An ɲime gana taxu ta haybenu kuyi. An ga fo kitana dudi. Kenga ngollindini xaso ma xaso ma sine. Ando ken curondinde nga me kenga mungundini do haybe tanay. Mais o len kona ken dabari. Non. Wallahi, ken taxo maxa lenki. Bane sugadi. Yaxare do yigo. Ku ɲamera xonnu. Yaxare do yigo. I na ti o maɲa. Yaxaru na ti yigu maɲa. Yigu na ti yaxaru maɲa. Lomunu ku keta. Sarunu ku filli o suka yaxaro ti lomunu maɲa. Ko sireni. Ko xa sireni. Suro ya gilimina. Sere bani son xawanta an na ki kore an na surondi. An bila kore ke surondi na wuta ɲimme hinandan. Taxu an na cimme. Kan gollu xana no ŋona an gi dabarini. I ra ganta gemme an ɲigo ke. Kan gollu xana no an gi dabarini i ra ganta gemme an ɲaxe ke. Kan gollu xana no an gi dabarini ganta gemme an kore ke. Mais i be suga don taxon cimme honne. I be suga nati ngeni ke en tabaka noxondi. Ni ke en tabaka noxondi. Anta tabaka noxondi. Oku, alhamdulillah. Sere bano garo mara. Gel har toxo xore xore ganti maxa. Alhamdulillah. I do xaranŋundi. I do tuyindi hadamaren maxunŋa. I do tuyindi soninkaxunŋa. I do tuyindi yere wuraxunŋa. Har hibe gana an cono me ke noxondi. An ga a durxotuna, an na mabo sondomme ke noxondi. An na yille durxotuna kamma a ga sirono, an ga sondomme ke sirondini moxo be. Mais ku benu ga sare kahirunu ku kitten noxondi. Ku benu ga xoro kahirunu ku maxa. I ganta hadamaren maxutu. I ganta yere wuraxutu. I ganta soninkaxutu. Oku sondomu ngana tamme ŋutu. Ano ku sondomu ɲa noxondi xay ku xalle lanta xa toxo sondomme noxondi kuna ka hake a wutu ti kitte. Parce que mana ken dabari, Alla gar ku warjaxa kebe i kuma kembe kita. Donc kembire i kuntiya ina wutu, ina kafa ke wutu ti kittenŋa. Ina daga gajatay parce que hinne taxanu ngani. Ama ɲino mu mani antanu parce que ama xora noxondi. Maro mu soninkara. O dalla solution murunu. O dalla watu murunu. O raga watu kuy. Mi be gana bara. O raga watu kuy. An ga ti kebe hammaxa kundu. A hammaxa n kompe ke ati. Gela an gana giri nan tanda gana sure muru sella ɲe. An dangi foyan kompe noxo an ga ta xawa dangi nay. Xorna kompu ku xorni yergila. Xorna kompu ku xorni surundi. Xorna yaxun kompu ku xorni surundi. Allahu subhanahu wa ta'ala gara qaida xor ku benu hilli kinoyi. Kunganta yaxun noxondi. I gana bugu yaxun noxondi. Har bani suranta rana, har bani suranta surono ken noxondi. Hinne ngana bugu yaxun noxondi. Horanta surono. Xanuye ngana bugu yaxun noxondi. Horanta surono. C'est vrai. Xanuye, haqati ɲogono, a wana punu, a wana xasini, a wana gana yimme. Mais manartini, hinne ke. Rahma. Kenga hadamar min cono menga bani koti. Alla way simmene. Mais ke rahma be ga bogo sondo munga lenki. A ɲa sababu wa, o hajun taxamme. A ɲa sababu wa, hari sere be di yaqe ngana bogu baka me, lemu ku be ri menu hayno ngani. Hinne me an taxano ngani. Har sarna nga hinne kele ke habe. A ga tini Alla mun pay. Ke yigo na laxar laxar kuro muy. Ke na laxar xasar kuro muy. Ke na wuya ɲaxoro kuro muy. Ke na taxu a na wure kuro muy. Mais hinne yimme an taxano ngani. Kota be ga xo lenki. Yaxunun bono, nan kiɲe degere yi, degere kebe, a ga nta xawa nan kiɲe no ŋa ni. Haqqati be, sere na ɲa na ro kan noxoni, tamman misina nga no ŋa ni, manga sarne, ma lemu nga xorno, ma kunga xa ga kiɲene, kinan kanta xey. Anke ngana futi baka kungure. Ando hoko problème ka. Ando hoko problème ŋa. Xorna ɲille do lasiri ŋa. Xorna ɲille do lasiri ŋa. Lasiri kebe a ga bono kitten noxondi. Sere bane su ga danga ɲa yigo. Sere bane su ga danga ɲa yaxare. An pay taxunuwa. An ɲimme nan cimme. An kore ke. Allahu subhanahu wa ta'ala. A gar kebe mura maxa kore ke kamma. Est-ce que an da kini ba? Est-ce que ille ɲa miskinaxu niya ba? Est-ce que dulle ɲa niya ba? Est-ce que dina ɲa miskinaxu niya ba? Est-ce que hinne ɲa miskinaxu niya ba? Est-ce que xanu ɲa miskinaxu niya ba? O ga ma simiru ku bateŋa na kuwa muru, na kuwa sorogo, na kuwa riti kompo ku noxondi. Ken bire o xa tini kan moxo keta. O ga silamaxu ŋo, o ga gollindini. O na silamaxu gollindini, ken koni so kamma keta. O na gollindini minna. Xorna ɲille do halle. An ga ɲa yigo, an ga ɲa yaxar, xoro ɲille do halle. Allahu subhanahu wa ta'ala a gara hinne kebe rono, a gara xanu kebe rono ŋa ni. Parce que mani haqqu ɲana no ŋa ni. Haqqu ku kutinden xote ɲani. I tinganden xote ɲani. Xanu ga nta no ŋa ni kumpa xuranta, i ra nta kinni. Hinne ga nta no ŋa ni kumpa xuranta kinni. I ra nta kinni. Haqqu ku, awa yugun kamma, awa yaxarun kamma, awa lomunun xa kamma, awa lomunun kamma, awa yugun kamma, awa yaxarun kamma. Harise ŋa no ŋa ni nanti, Alla fare ŋa alayhi salatu wassalam, i ga liga na sere ɲamar nanta nan cujudi i go sere da. I ɲa xarin cu, i ɲa ɲamar na nan cujudi i kina da ŋa ni. Ken da koy nanti, haqqu ɲana no ŋa ni xoto ɲani. Wutunden xote ɲani. Yaxaren haqqe, yigon pakke yaxaren kamma, ya xote, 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 xote ni na xote yaxaren pakke ŋa yigon kamma. Mais est-ce que haqqe ti ɲi wata xunu nan cimme ba? An ga ɲa yigo yi. An ke be gin terin kana. An ɲa xengi ŋa. Haqqe ti ɲi wona an ga ta xunu an ga simmene ba? Nanti, ke miskine kundu, ke Alla kome, ke miskine kundu, ke sere lampunte kundu. Haqqu ɲani nke maxa kamma. Haqqu, mpaqqu ɲana kamma. A ga mi dabari su. A ga na kara qiyaman kota ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala na yangan xatana tiya. Ke, est-ce que an cimme ba nanti dugun xani moxon curondi, nin jikkun curondi, na dema a ra ga katun kumpa ku wutu moxo be, a gi tingana moxo be, i ga nuna maxa moxo be, kudo a ga barajen kitana tiya moxo be. Yala, o wa simmene key ba? Fon cimme ya. A me na yaxaren xa kamma. A me na yaxaren xa kamma. An xa be, Allah subhanahu wa ta'ala ga ra yigon paqqu ɲa wuta ga ran kamma. An paqqu ɲa ni yigo ke kamma ga an xawa tani dabari. Mais haqqe ti ɲogono an xa na an jikkun curondi. An nan jikkun xalasi nan na sirondi pour a ga katun kun kinni moxo be. A ga ni kinni. Qiyaman kota ŋa, Allah subhanahu wa ta'ala na tugatay. A ga mi kinni. Qiyaman kota ŋa Alla na yangan xatay. Yangan xatatay. An ti na xo, o ga jahannaba kille ɲa newundini me dangani. Jahannaba killen terende. An ti na xo hay ke ɲa newundini me dangani. Olen ko na arjanna kille ke a terende newundi me da. A contraire di, o hay jahannaba kille ke a terende me dangani. Parce que an ga na daga wande dema, a garanti ga, a garanti ga. Tant que an ma yille katan kore ke hel haqqe ke be Alla ga ra kina, an ga ɲa yigo, an ga ɲa yaxare, an ma ku ɲa tinga. Tinga ni moxo ke be an ga barajen kitina ti de duna, an ga kitana ti Alla ga ra kota ŋa su. An ga ra ke be dabari halla ga tan kamma wajibi ŋa do ko huncu an ban. A do ko huncu an ban. Ken kuna, message lagare be nga kiɲandini. Nke, ndi mari ɲaxaru. O na ɲa ti Allahu subhanahu wa ta'ala yi. O na ɲa muɲano harsa. Parce que lomu ku ga tora be noxondi. A wa yigun kamma xa semben no ka kamma. Ken ni Allahu subhanahu wa ta'ala yi me, hikma ɲani a ga ra ken de bara. Alla ken kite Alla to a hun noxo ɲari. Sarna yigo a do sarna yaxare ta bana. Hinne be tampiye, sarna yaxaren ga tampiye be walla do leminen batte. Ken ɲa xore ni na xoto yigo ŋa. Ken ca budangani. Xorna Allahu subhanahu wa ta'ala, o na terinka, o na ɲille katay. Xornan duru xoto, xornan duru xoto, o na ɲa Alla dangani. Ke yaxanji be go yaxe ke noxondi. Ku do mugu wa surono, xorna haqqu ku wutu. O kuno haqqu ku wutu, o ni tinga. A ga xoto moxo moxo, o ni tinga. O ga ni tinga bane, A ken ŋalani tunka ɲa magara, xanuye kebe ga daga, hinne kebe ga daga, a ken ŋalani tunka ɲa maga i lartini xadi. Ken ne ɲana Alla maxa na ɲi lartini xadi. Soye nar kompendi, ɲaxale nar kompen noxondi, hata ŋase nar kompen noxondi. Ayan pasuta, ke meqiye, bani suganari, awa meqini, bani suganari, hada gana mulli nen taxu, antina xo, o ga jahannaba kumme ɲa noxondi, duna ke noxondi, haro makini naxa. E jam. Alla gana tawfiq ɲaŋo danga. Amin. Alla ga no suture, Alla ga no tanga. Amin. Ke ga ni be go ya xen noxondi, wurondo kiya go ya xen noxondi, o suga jangire. A ken Allahu subhanahu wa ta'ala ntunka ŋa na harago, a na ɲa soye ŋa, Alla ga na harago dangani. Amin. Alla ga na harago dangani. Amin. Allahu subhanahu wa ta'ala do warjaxo kuwayi, a ga na ɲi ga suro, alhamdulillah. Ken giri Allahu subhanahu wa ta'ala fasangun taxuɲa a ga ra ɲoŋo su ko humante dangani. Xatawunu benu ga kita noxondi, ken ni tuwaxu lampun taxuɲe, a do shaytan, a ga wisi wasando, hadamar min batenga, Alla na yampo maxa kun noxondi. O da ga sikiro kunne, Alla ga na xeeri kinoy. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Awa, alhamdulillah. O ga Alla tigana, Alla mama, o xaramoxo, a be masalamun moxo siri. Hebe ga go yaxal lomon naxa kanu noxonga. Wallahi, lemine ture fana, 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 a na gelli sarano ɲe. Sarano na me fahamu kan noxonga, kalla goyen kamma. Insha Allah, ɲina xeeri ɲe. Ɲe keɲe ni be suga be kuri ga mu ken palle. Anne sa nan naxa len ceti. Wona gemmello yaxal lomon naxa fina. Keɲe ko ken no gana ken dabari. Kalla goyen kamma, lemnu kumara da wanu wono gangane. Yo, haro ko ga ka ke a bi kame hi su moxo moxo. Yo, yima hay suxuba su a ga lemnu wa xaranga Qur'ana kamma. A yo xaranŋu ne suxuba su an gaba gone. Ma lampu ngana ka waxa kunu ga. Xa hara gana lampu a minga sifa ga na Qur'an sin kallan kinai. Bon, ayana Qur'ana ke puna ko kinkei. Ayana ne na pusin kene ne ga puna Qur'ana ke xaranŋu lemnu wa. Yo, ke ga soni ka kanne ke hibe ga go na hagisu yogoni ko soni ka kanne. Alhamdulillah, xa ga lemunu na masala ken kamma. O hay arba wona na wuri kiya kan na ke hagise ke. O hay ma kamunde segunde sasa. Alhamdulillah. Hagise kamunde segunde. Haran ke na duro ke palle. Wakati na de ko ne ni na kan di na nyam mo ndambe go. Ya ka wajibi ne. An nan duro ke ndabari. Yugun do ya ga runcu, Rasulullah duro ke o. Alla ga na lemunu kumara nda, Alla ga ni non do ga ngani. Amina ya Rabbi. Ya was ka ga ngani, wala ka ga ngani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum.